الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih kita diberi kesempatan bangun tadi subuh. Karena kita bangun, dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari tidur, perlu sekali kita bersyukur. Andainya kita tidak dibangunkan, maka habislah hidup kita. Jadi, perlu sekali selalu bersyukur, alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian kita kirimkan selawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tidak henti-hentinya kita berselawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah, yang masih tetap tinggal, ya, ada banyak masjid saya tanyakan, magiro na degaga ceramah subuh, alasannya jamaah cepat-cepat kembali karena mau bekerja. Itu alasannya. Syukurlah Nurut Taubah memprogramkan. Jadi selaku pengurus Gemantik, jangan kita hitung berapa jumlahnya yang hadir. Programkan biasanya ceramah subuh. Apa idi kita nih? Bagaimana cara mengelola masjid? Memanfaatkan waktu untuk memberikan pencerahan kepada umat, utamanya jamaah. Ya, mohon maaf tadi, lalle penedding nappa ki menre mimbare pada messu. Siaga ro marengkalinga atau bagaimana? Ya. Coba kira-kira ini gare menre koe. Kapan messu sebagai manusia pasti ada rasa. Iyana manjadi masalah sitongenna. De'na melo iparengkalingi pangaja. Melo makkeda maccani, detto. Ini. Iya. Ini jadi masalah. Apa pasal-pasal dia boleh nanya. Wah, dikasih tahu. Iya. Kira-kira masalah saleh paccaramae. Magampang ada. Hobi ki profesor. Gampang hubungi profesor, macam mabbicara. Tapi ko tali masuk bisa nacellingan tali kemajang. Ini persoalan. Melo ki makessing caramae. Nah, ini de' sengaleta. Ya, Pak. Terpaksa kasih Pak Mustafa ya, mau paccarama lo. Ya, namo degaga jadi itu. Karena kita ini yang punya dikasih amanah, ya silappa tu, jual lampu sampai. Itu, Pak. Bayangkan, banyak masjid yang tidak ada ceramah subuhnya. Padahal kita manfaatkan. Tolisi boleh magaki, kalau ki matinro. Engka yang pura engkalinga, nigi-nigi matinro ele-ele, mabela ko dalle. Jadi caranya. Sementara meloi mega ri dalle, selalu dia bertentangan, tapi ko carana gaga. Jadi umat Islam lebih yang ke hadir. Ini perkenalkan saya. Banyak juga saya sebenarnya ketua Gemantik. Tidak lain bertujuannya untuk bagaimana memakmurkan masjid, programnya pemerintah. Ya, kalau di Belawa ada Forum Gemantik, ada saudara saya dari Sajoanging. Setelah pensiun dari Sangat beralih profesi. Ya, itu terserah. Alhamdulillah, belana pun kunjungi dari masjid ke masjid. Tidak lain karena dia sudah tahu. Dia ini dia paham tahu. Dia nanya sempajang subuh tepat. Sambunganna ini, makkeda, "Wa man shalla subha fi jama'ati fa ka'annama shalla lail kullahu." Baca ni konsep, nasaba mana salah. Jadi, de to tesse maka salah dalam ustaz. Saya harus berhati-hati. Atau bahasa agama, tentang Engka toni tu kado-kado to, nasaba cakkaruddu. Aga bettuanna paeronangnge? Bettuanna, dan barang siapa salat subuh berjamaah, maka seakan-akan dia telah salat semalam suntuk. Kan ini lebih. Nah, kita tidak boleh. Nah, kita ini mau berbuat banyak amal sampai di alam sana. Tapi yang tadi malam saya katakan, semua yang bernyawa akan merasakan mati, dan apa persiapan kita menuju ke sana? Mappasitulu waramparang, meloki pasilemmereng, de'pa gaga kejadian. Maloppo di bolata, penuh dengan perabot-perabot. Tapi sekalinya mateki, degaga iti. Mobil mewah, motor apa, semuanya tidak dibawa. Yang kita bawa tadi, bagaimana amalan sholat kita. Selanjutnya, Bapak dan Ibu yang saya hormati, bagaimana kita supaya berkualitas sempajang? Jangan seperti masih kecil, ki mappakkomo perlu. Waktu ta massikola SD, makkeda gurutta, sempajang ina. Tappo-tappo, tidak ada. Tena tertib. Nau bacani alhamdu, bacani qul huwallahu, qul a'udzu ya. Lumayan nih. Tapi lettu ni matoa muparo, itu tidak ada peningkatan. Tidak ada peningkatan. Lettu ni macua, nasaba de tamelo magguru. Yang paling pertama diperiksa nanti di akhirat, sempajatta. Engka dasarna sih. Biasanya Nabitta, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu, fa in salaha faqad aflaha wa anjaha, wa in fasadat faqad khaba wa khasir." Sesungguhnya amalan yang pertama kali dihisab dari seorang hamba pada hari kiamat dari amalan sempajanna, dari amal saleh. Jadi sempajang pokok. Nakko de'na makessing sempajang. Nah, sekarang, ko makessing si ipegau'ni sempajangnge, mari kita bagaimana lebih makessing si kualitasnya si. Ko biasana. Tapi kalau saya itu bagaimana waktunya, waktunna maloloki. Pada-pada di waktu matoa, matoa mani nappa ki rajin masigi. Nah, sekarang pertanyaannya, bagaimana menutupi waktu malolo? Na de'ga yaseng makkeda melo isokong. Puraki de tassempajang riolo. Biasa. Termasuk ya, biasa. Jelas sekarang namanya anak-anak remaja disuroni de'pa. Tapi setelah banyak, megani risseng, megani engkalinga. Amana lettu'ni matoa makkumopi. Wedding mopa massempajang, de'pa. Yang banyak kejadian, akko ke acara pesta. Awe. Tamani loroe. De'pa nasalai onrongnge. Dengan alasan kurang cantik. De' nassempajang. Tama sarae, bagus. Kemarin-kemarin, bulan lalu lah, ke pappoto, pappoto passoti, lokka kaya massempajang, sisenna sarasi, loro nang, sisenna sarasi. Tosika, aga napadaka, laba sibung iya. De' si massempajang lo, tama asara. Laba sika. Kawe najampu itu. Nasana to mappoto, rini salai temu. Bayangkan. Waktu bang mana kasi, yang foto situ itu jamamu. Ini pada jadi. Yang saya tirkang iyaro de' najama. Ini banyak sekali. Mudah-mudahan ibu-ibu tidak seperti itu yang jamaahnya. Ya, mudah-mudahan. Nasaba ero jolo iparessa, Pak. De' iparessa laingnge sebelum itu tuntas. Makkeda mani habel ni, masakka, tere sakkai matu, iparessa hai. Lolos kan? Tapi de' mau lolos pertama. Tidak lolos ki. Ini persoalannya karena kita tidak yakin. De' na to yakin. Seperti tadi malam saya singgung, di saat sakaratul maut, andainya bisa saya kembali, mau palisu ke situ, melo na massempajang, melo na, melo na, semuanya melo na. Tapi apa nih? Melo toni cabut. De' kan? Ini. Mari kita perbaiki sempajangta. Malewa ini yang kelima. Tidak henti-hentinya Pak bicara, Pak Ustaz, sampaikan karena di mana-mana dia bisa pandang, bisa dia. Di mana-mana. Banni tau e kamopi. Jadi cara kita meningkatkan supaya Ramadan tetap berada di bulan-bulan lain, patterrung. Pabbere jamaah sujud, patterrung. Aja na Ramadan penerapan no masigi e, tassiaga sa. Sekali matu pajani Ramadan, satu persatu pajani saya Ramadan, pasti. Male ko de' tarattai. Tasessale ta. Mari kita ubah. Ubah pikiran kita yang dulu-dulu malas menjadi rajin. Engka to kejadian ini, tapi tania ko masigi e, tania ko pabbere jamaah. Maka to bani jumani tau yang kamu tudang ku saliweng mapelo e, tudang-tudang ku panrung-panrung e, maccarita. Iya pada tama ku kame tau e. Tegi monro. Tinro tegi monro iya. Magi na de' tu sadar. Nero ya ente mata kepala saya sendiri ya dia. Tau e kasi. Magi na matoana tau e na de'pa nasadar e. Nairisseng makkeda kesempurnaan salat Jumat harus kita mendengar duduk di masjid, bukan mendengar di luar, mendengar di dalam masjid khutbah, karena bagian daripada salat Jumat. Berarti melo massempajang dua rakaat. Paham? Itu orang menjadi masalah panrung-panrung ko yo bolae. Itu orang menjadi masalah itu punna panrung-panrung tinonro tau. Itane to piki punna bolae. Manu apa saya teki maccurita ko tiau manu bolo-bolo wae. Mari Pak, lettu ku ketua agama ini persoalan. Selalu saya berdoa, mudah-mudahan ada tugas saya di masjid seperti itu. Coba. Ya, pura ka kepala sekolah tu. Terus ka kilo maju aku. Dan tu tilala kan. Satu, 2017 atau 2015, 17. Baru 17 ke Dopi. Ya kan? Kasih. Sadar ni, Pak. De amma na de jumata na tamate. Tinaseng jala na majjuma, majjuma. Na de natama ko masigi, iye pa natama ko kame tau, de kasi na. Ada apa enggak, Pak, saya sini seperti ini? Pada satu masa di kuliah ini, nasaba tanggung jawab saya selaku ketua jemaat. Itu tugasku, Pak. Amanah yang tidak punya gaji. Tapi pekerjaan sosial. Tugasku to, Pak, ketua anak yatim. Perbanyak sedekah, karena anak yatim itu, Pak, mega tu anak yatim. Kemarin ada 97 anak yatim diberikan pakaian seragam. Di mana dananya, di pole sumbangannya, Pak Camat memberikan, menyampaikan kepada semua kepala-kepala, mulai kepala camat, kepala koramil, kepala polsek, kepala KB, kepala pertanian, kepala puskesmas, kepala-kepala sekolah, tanggung satu orang anak pakaian. Ya, Pak, bagi bagian yang diajak, ya. Egana gajitta na de to melo massumbang pada gaji. Kebetulan siap ketua, Pak. Alhamdulillah, setelah selesai dari Dokil langsung dapat jabatan Ketua Gerakan Peduli Anak Yatim. Kemudian Ketua Gerakan Peduli Duafa, mega tu kasi tau matoa, de gaga nulle jama, manre mani bawang, mega tu paro kunci-kunci. Engka tu pakai sekitar masuk di laporan bahwa kantor kasi de nulle sudah divonis tidak bisa lagi sembuh. Baik, ya, kasih kuat. Saya datang dengan bersilaturahmi. Oleh semangat. Namo aga ri namo dokter, tapi Puang Allah Taala matotu panas. Bersemangat, perbanyaklah baca la ilaha illallah, perbanyaklah baca salawat. Ina lo tatu. Nasaba dena nulle kena lumpuh. Iya. Pasti Pak Mustafa kalian bisa masalah. Tetap ketimbulnya. Tapel-pel muka ko desi sesigaga. Pak, iya, tempatna mappasipulung. Sampaikan. Apa dia ini? Siapa di sini yang mati ambo'na, siapa mati indo'na? Kena kasih di bawah. Di antara sekian anak, satu orang yang mati bapak waktu itu. Rokok. Dengan cara saya menggerakkan semua yang hadir. Kan ibentuk kan yang perlu dibantu, Pak. Kena bicika, betul dia nak, siko. Atau kode ka sipolo, atau 50, ya, 100, ini kayak 10 gitu. Itu barang. Ini tuh pada macam mengaji. Ini sih, Pak. Ini lalu, Pak. Makasih sih kali ini. Bahasa mana lewat dia ini? Si saya si makan iya, siko, iya, siko. Misalnya mega binatang, ketua pergerakan, tetapi bagaimana menggerakkan orang supaya bisa memberi? Itu Bapak-bapak sekalian. Jangan kita terlena mengumpulkan. Itu tadi saya katakan, kecuali melo nyawana, nappa melo massidekka, nappa ni melo massempajang, melo mana de lalenna, tidak bisa diundur. Coba, Pak, di saat kita sudah sehat, silakan. Baru-baru lagi dilantik, saya lagi dilantik lagi ketua pensiunan di Belawa. Ya, teman saya yang pensiun, Pak Usman. Ya, Pak Yakub ada juga tadi, Pak. Itu persatuan tu pensiun, ya, nasib sih kasih tes pensiun. Malah maksudnya pensiun ni kepala, maka pensiun aku dari segi umur, dari segi bekerja, berpikir, alhamdulillah masih tiba di sehat-sehat walafiat kita jalani. Alhamdulillah, sudah saya makkeda tau ri mata, makkeda ibu boleh cerita kami itu tugas sih. Alhamdulillah, ketemu dia di tugas na dia. Masih tadi dia, dia apa? Untuk bayar, saya. Itu dia ini lagi makkeda, dia itu juga karena ada juga di pensiun. Terima, alhamdulillah, kita mengabdi. Bapak Ibu yang saya hormati, peliharalah salat tepat. Jadikan bulan-bulan yang akan datang, leppe kurma, leppe tauwe, patut tahu, atau Kebiasaan membangun, bangun salat. Salat witir, apa, salat tahajud. Yang tiga, saya bersyukur sekali, Pak, ditempatkan di luar sana. Kepala sekolah yang hadir sebelum jam 7 dengan perjalanan dari Raddae, Belawa, tiba di sana sebelum jam 7. Karena memang sudah diprogramkan. Di mana salat subuh, di mana sampai ada masjid, masuk asar, singgah. Baru terus perjalanan. Sebelumnya Sabbang juga demikian. Saya bersyukur dikasih juga mobil, baik, berarti laki lorong pagi juga. Itu semuanya akhirnya terbiasa. Ipabbiasa ni pale. Ipabbiasa, kena de ipabbiasa, de jadi. Akko de to ikhlas, pabbiasa mi, akhirnya nanti juga ikhlas. Dia langsung lewat jamaah, desa di majamang ya, apalagi di mana itu pejabat yang mana, terima kasih batin Allah, baik ya. Jangan kita pikirkan itu. Yang harus kita pikirkan bagaimana berjamaah. Alhamdulillah, mata bagus nih. Dan saya memang anjurkan, ko meloki makessing mata ya, kontrak. Dikontrak, bagus. Iya, dikontrak. Siapa di sana kontrak? Kalau saya ditanya berapa kontraknya, saya bilang, "Yang 4 juta 1 bulan." Akko makessing, nggak ada salahnya. Ih, ternyata banyak sekali pengeluh. Di sana celengi, mengerti tu, karena saya sampaikan. Melo makessing, bisa ngaliat itu mati, gimana dia? Dari jamaah juga. Melo makessing pada kegiatan. Makessing kasih tu, pada waktu kota puji lentong, pakai kilo itu kita sewa. Tapi karena kita hanya iman, ya, ke situ. Itu maksudnya. Bagaimana supaya kita bersemangat untuk melakukan apa, amal ibadah. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah, sebagai kesimpulan atau terakhir, saya kagum sekali tadi setelah masuk membaca Al-Quran bagian sana. Baca Quran. Syukur engka alena maneng memberikan motivasi pada kita untuk ini. Magi ro di tengah itu. Atau tak apa lagi. Saya lakukan, Pak, di masjid tempat saya, purani masuk ke jasu, purani macceramah, baru membentuk lingkaran. Ternyata wasamatuni maccacana, ternyata jangan salah. Majatu tu, Pak, itu ko mabbaca Qur'an, de nasusu suara, de ga mengkalinga, idi bang misalnya cocok ya ini. Coba pada kalinga, Pak, yang macca, berarti kita bangun guru. Wedding ni mabbape, bocok ni, Pak, baca lain, mana ko tu mammoto, mana si mo malo, mana, ya, batu mana. Ya. Melaki makkeda inna, inna salata. De namangka madinna, ditanra nasa, massatu, malleba, malleba, bocok. Ada bahasa-bahasa tertentu na baca Quran. Ini yang perlu sekali. Amanah tasani makkeda, wah, iya. Pas setengah jam, 30 menit, siji juz. Coba perhatikan. Messu ke suarana, ya, ini. Malah sini baca itu, dia nasi suara, Pak. Angkat dua kali. Coba kalau kita dengan suara, kita bisa ini. Malah tu memang sah, tetapi masalah bettuanna makkedaki, masalah tu, masalah salah tu, pahalana. Terima kasih baca, terima kasih to. Karena satu huruf itu saja disebut sudah 10 kebaikan. Weh. Tahu makessing. Alif lam. Itu makanya alif lam. Beda kan? Alif lam, apa? Alif lam. Silakan dibaca alif lam, tadi kan kita berapa. Lagu-lagu di kereta makessing-kessing, nah ini cocok mati kualitasnya, nah tentu nilainya juga lebih bagus. Itu. Jadi perbanyak di bulan suci Ramadan ini karena berlipat. Engka to makkeda, pura to sekali tanai. Makkeda, Pencarana ipalettu, apa 30 juz. Jadi, apa yang ipalettu? Na de na tu. Engka tu iyaro makkutana naseng, de, awang aja nasaba siladde kapang lettu siuleng 30 juz. Ena de nulle. Tete digangka nasaba pakkulle. Tasiko to. Wih, ena de na tu tagese-gese Korang. Watang pada. Aggurui, yaggurui memang sa. Pertanyaanna, engkaga Korang akko bolata? Purani ga melli Korang? Ero jawab, engkaga Korang akko bolata? Siaga Korang akko bolata, Pak? Siaga onrong tu biasa tonroi? Engka onrong sempajang sunat akko bolata. Loki masigi itu memang na. Aja nero siji, ada itu. Keto ero, karena biasa itu dah pandu-pandu ni, tahu itu kan? Biasa itu dah kadera, meja, tahu itu meja. Ini mau jadi meja, mau berapa besi kamu? Besi. Ini tak sama. Ini kemana lagi? Ini kan lanjutan ero. Ya, ketua tadi tarita tanra. Terakhir dibaca sampai sini. Itu kalau yang orang biasa bisa waktu ini gagal lagi. Ini kasih orang, pasti selalu udah hafal. Karena terbiasa. Dipabiasa kepala. Makanya di macoa waktu, ih, lebih-lebih paku macoa ni. Aja na mega na dena na melo mega na di rumah tak. Begitu pas mah. Selama pensiun, Pak, mana tak jadi mungkin rota ini, Pak, ya, tuh. Jadi ketua macoa, Pak, kurang dia pada kalau lebih baik. Iya, namo lagi penting kita tuh moto, tapi tasela ini bakasi. Iya kan? Dia cekali kali apa? Ini harus tuh moto masih jak. Tomatoa nene-nene, masija kedo kan indo namo na de mama kino, kalau bayangkan ini, jadi nakal itu. Engka to siti. Pasal ini tette dua lo teni. Ini matteru, ini matteru tu pun. Nah, matteru, kalau tali itu teni, asal banyak. Banyak nampak terus. Nah, subuh, bangun tau, kamu. Nah, faktura ini dalam kesempatan, itu patah dulu deh, kasar ini. Atau biasa patah dulu, lari cuki. Lari cuki lagi kiri-kiri, malas bersyukur karena baik. Untuk salat tahajud, untuk berzikir. Mari, Pak, kita koreksi kita. Jadi ya bahasa itu, Pak. Terakhir. Main atur, supaya makan kita cantik. Terakhir, kamu pemilu. Siapa? Dia masih lapar. Perlu sekali. Ya, desa nama digapa, masuki, pamel kita agak ini, Pak, iya, ada Pak Dirjen aku. Mereka bika, lo kan itu, lo daripada yang kayaknya ini. Itu ketemu kami gato. Karena persoalannya, ya, malolo itu. Banyak kan sih ada. Itu kepala, malolo, karena dia sudah tahu. Kita ini sudah tahu, tapi belum mampu untuk melaksanakan. Engka melo, baru-baru tadi sempat saya baca, langsung saya catat. Itu tugas saya, Pak, cara kasih guru. Karena bukan saya dari pendidikan agama, dari umum. Hanya karena jabatan-jabatan keagamaan sehingga lalu dikasih seperti ini. Nasihat guru. Aku adalah tempat yang paling gelap. Di antara yang gelap. Di tempat gelap, di antara yang gelap. Ini bahasanya. Maka terangilah aku dengan tahajud. Ini. Pas itu perlu saya sampaikan. Biasanya itu, iri tolong dulu ini tempatnya. Sempitnya tempat. Menjadi pasaran kita, pada suatu saat kita juga ada pasaran. Tolong kita lorong, Pak. Melo kita taruh keluarga atau bola atau makkebokki, ini pasti kita dibawa ke sana. Aku adalah tempat yang paling sempit. Sempit itu. Maka luaskanlah aku dengan silaturahim. Silaturahim. Seperti loni masigi makkoe, silaturahim itu, Pak, kesempatan sekali. Saya salut. Kunjung-kunjung seperti itu untuk melakukan ziarah. Aku adalah tempat yang paling sepi, maka ramaikanlah aku dengan perbanyak baca Al-Quran. Perbanyak. Maka damai kita. Kupir matu to mengaji. Kupir lo. Dia nak kali-kali makan aku mengaji. Kalau mau lagi ramaikan kuburutta, perbanyak mengaji. Baca. Ko tambasi. Aku isi, lettu ki masigi. Inaro parellu, pemaele-ele lo masigi, Pak. Aja na bapa tau, Pak, kata ya lo. Namanya pengurus masjid mega tau, ini kali apa ngete? Wedding ga ripangolo-ngolo laku-laku ero ni, colongnge. Mana? Melo mani makkumpulana tau, melo diikuti-ikuti. Na ibu ya panas. Melo mo di khusus. Dia langsung kelinga aga padanya. Engka jang aku bolata, Pak. Jang, jang dinding, jang tangan, jang abe. Kemana, Pak? Na tette 11 apa ujuni? Jadi bahasa aku makro hadapi. Na tette 11 lokani. Aja panoni masigi e. Tujuanna tau masigi e, Pak. Supaya sunat ni, mengaji ni. Ako de gabbang, idi bang. Sehingga aku masigi de pagaji, Pak, bang. Sebab ini gini. Supaya pasti di pas Thailand. Itu, Pak. Aku yang menyempatmu hingga hancur bila mana tidak salah. Iya, hancur kaki, kuburutta. Aku adalah tempat untuk meredam dengan cairan yang amat menyakitkan. Bebaskan rendaman itu dengan puasa. Ya. Aja na puasa Ramalang, Bapak. Puasa ni di tempat puasa. Ya, de to lepa-lepa puasa Nabi Daud. Rasa seperti na, apa, Senin Kamis. Itu yang paling. Aja na kurangi daripada mega supaya sehat. Terakhir, aku adalah tempat Mungkar dan Nakir bertanya. Siap ni jawaban. Agama dia apalah, maga-maga, tetapi hafalannya itu bukan seperti itu. Cara mempersiapkan, perbanyaklah mengucapkan La ilaha illallah, mudah sekali. La ilaha illallah, perbanyak. Mudah sekali. Mega biasa kali, tapi malu pekki. Kamu mammotoroki, jokkaki, ya, terus itu, jokkaki malah ada cuma pamula, boleh kalau sekitar, ya, la ilaha, masa mau tuh terjadi. Itu, nah. Saya rasa demikian, mohon maaf sekali lagi kalau saya banyak menyinggung masalah tugas-tugas lain saya, dan memang saya harus singgung supaya kita banyak mengetahui, kalau ada yang benar, dan semuanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi pernah yang salah ucap, salah apa, gerakan apa, boleh itu ya sih. Mohon maaf sekali lagi, mari kita saling memaafkan. Di bulan suci Ramadan kita manfaatkan betul-betul saling memaafkan. Demikian, mohon maaf sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.